Ntetoni cingi, minista wa urimi ya Kenya Mithika Linturi ariuga nthi ya Kenya mwanka thaa ino itete bakubi ciringi milioni 200 kiri ministry ya urimi kumania na into iria irimagwa. Ni kurumira mugomo wa ndereba ma ndeke kiri kambuni ya Kenya Airways, na Linturi bamwe na ugu ariuga ni macuite ndeke cia mwanya cia gukamata mirigo. Amwe na kwithirwa ugendi bwa antu umenya ndene nthiguru ya Kenya kagitene gaka ibwithiritwe buguraritwe bunene, bingi biringikite bunene mono i maketha ja munda, jaria jethirwa jeretwa ja nthigurune, na inya jethirwa jakiumarwa kana na gichunku, exports. Minista wa urimi, Bwana Mithika Linturi, akiaria na andiki ba nteto rukiri rwa ntuku ya narua ja Nairobi, na ithurire kumania na kugoma kwa itithia ba ndege mwankira nandi nthiguru ya Kenya ni ithiritwe itonyithitie asara ya milioni 200. Kila siku hawa marubani hawaruki angani ama hawako kazini yao, sekta yetu ya horticulture inapoteza kiwango ama kiwango cha milioni 200 kwa siku, sababu maua yale tunayoyapeleka kule Amsterdam, nyama ambayo inapelekwa huko nje haiwezi kusonga. Ithaa mwabu, Minista Linturi nacokete arikithiria arimi amwe na athugurania kana exporters bakethirwa beringwa waipa nontu nteto ciao icio ushughulikirwa. Na tukiweza pia kuweza kuuliza wale wawekezaji, sababu kama kuna mizigo inaweza kubebwa kila siku na ndege ya kubeba mizigo iwe iko na kazi ya kila wakati, nafikiria tunaweza invite hata private investors kuweza kuwekeza katika hizi ma cargo planes na pia kupewa leseni ya kuweza kusafirisha chakula chetu nje. Kwa hivyo, hayo ni mambo yametokea siku ya leo, tutaweza kuyashughulikia, tutaweza kuzungumza ili tuweze vile kuona vile hilo jambo linaweza kufanyika. Kingi, Minista Linturi nacokete thirikari ya Kenya bandu ina mibango ya kwithirira ikiria mbeu cia GMO iria kanya wa minista nthiru yatigire kurukia. Na tumekuwa juzi kule KALRO ambayo mnaijua, na ni watu wamedevelop hizo variety za mbegu, na kwa hivyo already tuko hapo, kama vile tunajua tuko na ile ya cassava, tuko na miwa, tuko cotton, hiyo mambo tuko hapo. Na cha maana ni mkulima aweze pia kuweza kupata habari vyema, kujua ni mbegu gani inaweza kuzwa katika eneo lipi la taifa letu, na ile mbegu inaweza kumpea faida zaidi ama na kuzalisha chakula zaidi. Minista Mithika Linturi inandethire kiumia kimwe ngugine, ripoti cia nyomba cia nteto nacio ikionania nwithiritwe athiurunkite ntere mwanya mwanya cia nthiguru, kiri mantune ja witi ngugi nkuruki ya minista bau bangi. Arirekana mantu jau etika. Kiripotera Ntoshero TV, kuuma aja king'inang'ina kithuba kia Nairobi, mbita Boniface Mungera.